ndabaramukije mu izina rya Yesu. Shaka kuganira namwe ijambo rivuga kumenyana n'Imana. Kumenyana n'Imana kandi numva nizeye ko ari uburongozi bwa mwemwe. Ni ibintu byitambika mu nzira y'ibindi hama bikagira ubushobozi. Nubwo umuntu ababona umenga kumbure sivyo, ariko ndumva ko ari uburongozi bwa mwemwe. Hari ubutumwa busanzwe ariko n'ubutumwa bw'ubuzima. Kumenyana n'Imana. Mu Bagalatiya 4 ku murongo w'9, 8 n'9, umutwe w'amajambo uravuga ngo Paulo ahanura abigalatiya ngo ntibasubire inyuma. Murongo w'8, ariko ico gihe kuko mutari muzi Imana, mwari mujakariye imana zitari zo uhereye mu kameremere kazo. Ariko ubu ko mwamenye Imana, cane cane ko mwamenywe nayo, ni igiki catumye musubira inyuma mugahindukirira ivya mbere vya goyigoyi bitagira ikimazi, mukagomba kubijakarira ukundi gushasha? Amen. Ko mwamenye Imana, ariko cyane cyane ko mwamenywe nayo. Sinzi ko ari ibintu bishobora kumvikana neza, ariko kumenya Imana ntikumenye menga nuguhusha ufatiye kuri aya majambo. Ko mwamenye Imana ariko cyane cyane mukamenywa nayo. Hari ibintu bitagishoboka, hari ibintu mutagishobora kubamwo, hari ibintu bitakigenda uko shitani ashaka, kuko mwarayimenye nayo irabamenya. Rero ndaza gusa n'uhindura, bisanzwe niyo yatanguye kutumenya, namwe murabizi. Bibiri ivuga ngo twe tugira urukundo ko ariyo yatanguye kudukunda. Ariko rero murabyumva, si ikintu cyiza ko mbwira abantu ko nzi Imana nayitanze. Shaka rero ni kigwa n'ubutumwa uvuga ngo ingaruka zo kumenyana n'Imana. Bimwe byamye biravugwa ngaha, nabyumvirije babamvugiye ibintu, ariko bavuze iby'umwami. Bibiliya yuzuyemo ingaruka nziza nyinshi zo kumenyana n'Imana. Sintuzi n'ukuntu dushobora kuzivuga, nta n'ibyo nza kuvuga byinshi, ndaza kuvuga utuntu nka 2 3, ariko Bibiliya yuzuyemo ingaruka nziza nyinshi zo kumenyana n'Imana. Ariko Bibiliya iratwereka iyindi ngaruka isa n'uko ari imwe gusa mbi yo kumenyana n'Imana. Niyo nza guhereza ku bintu bitaryoshye, ariko nabiteguye uko. Ingaruka imwe mbi yo kumenyana n'Imana. Mwese ndibaza ko mushaka kubyiyumvira uko nanjye ndabyiyumvira, uko twese tubyifuza. Kumenyana n'Imana ni ikintu cy'agaciro kuruta kumenyana n'abahambaye. Nama niyumvira iminsi yose mushiki wacu yanadushingira nawe ukuntu yari yatakaje kwizera. Imana imuhezagire ko yamenye ko yatakaje kwizera. Kenshi turatakaza kwizera ntitubimenye, kubera by'ukuri ni ikintu kitwinyegeje, ni ibintu tubayemo byitwa kwizera, ariko atabuzima bwo kwizera. Gushika umuntu agapfa Imana itigeze ibona ukwizera, ariko we yarazi ko yizeye. Hari ibintu byinshi bishika ku buzima bwacu Imana itatuza kurinda kukubwira ngo ntiwizeye, watuza guca umenya ko utizeye. Ni ibintu bidushikira twatuza kubimenya, ariko nibaza ko tudashaka no kubimenya. Ni iby'agaciro ntashobora gusigura kumenyana n'Imana. Ntushobora gukangwa nuko kanaka atakura mu kije uzi yuko uzinanye n'Imana. Amen. Ntibishobora kurandura umutima ngo pasiteri nankunda, wewe uranduka umutima kubera pasiteri. Umuntu w'inyama n'amaraso, wewe uzinanye n'Imana. Mubyumve namwe bantu b'Imana ko kenshi tubesha tukibeshera ngo turahagaze tudahagaze.
ibikinira mu mutima byatuza kumbwira ko mpagaze. Amina. Narigeze kubabaza mu minsi yeze, uramaze kubona uhura n'abantu muri ville bakakuramutsa mugatwenga mugatera inkuru mukayaga mukagira uko, hanyuma ugahura n'uwundi akakwirengagiza yakubonye, ugaca wumva bya bindi byose birapfuye. Menga meruka kubivuga ngaha ndiko ndigisha. Nukuvuga ubuzima bwacu ntibuhagaze kuwo tuzi, buhagaze kubitubako. Amahoro yacu angana n'ivyo naronse, amahoro yanjye angana n'ukuntu mwankunze. Hanyuma nkibaza ngo ndahagaze ariko naguye kera. Bagukunzura ryoherwa, bakwanzura pfuye. Ariko hari abantu bazinanye n'Imana. Badashobora kuvuga ngo pasiteri yanyanse, ngo mama kiongozi ngo yanse kunyaki. Barazinanye n'Imana. Barabizi ntibabitangaza, nibarinda kumuvugishwa bivuga ndabizi turazinanye. Amen. Nigitangaza. Imana iratuzi twese, irazi umuntu wese, ariko twese ntituzi Imana. Hanyuma hari umuntu wobwira ko atazi Imana akagutera ibuye. Kwereka ntayizi kuko ayivuga, yakuze yumva Imana ariko by'ukuri ntazi cyari kimana. Ndibaza ko hari abantu benshi mu isi bazi ko bazinanye n'Imana ariko batazinanye. Kubera ko umuntu atoja mu ijuru kandi asenga, wibaza kuzi Imana ariko ntimuzinanye. Wowe uribaza nk'ubu wa muraba televiziyo, minsi yose urabona umushikiranganje wa mbere, minsi yose uramubona cyane hafi minsi yose, hanyuma ukabwira abantu ati jewe umushikiranganje wa mbere ndamuzi ariko ntimuzinanye, muhuye wo maramara. Urashobora kwibaza ko umuntu muzi ariko waramubonye ariko wewe ntimuzinanye. Sivyo bana b'Imana? Nibaza ko uburyo ndabisigura ubuntu bw'Imana bumfashe. Shatse kuvuga kumenyana n'Imana, shatse kuvuga umuntu n'umuntu ku giti ciwe. Imana yaramutoranije, sinzi ndibaza ko nza kubica ko ibi, hanyuma nawe arayitoranya. Imana yaramuhisemwo, nawe ahitamo Imana. Aravuga ati Imana ndemeye kuwawe, ndabyemeye. Imana yamutoranije. Kudutoranya biri mu nzira nyinshi. Kwanza kuba turiho, yaradutoranije ngo tugire amahirwe yo gusa nayo. Yaradutoranije tugire amahirwe yo kuganzanya nayo. Nuko nugutoranya uwabayeho wese. Amen. Barahise mw'Imana, Mana ndemeye icyo ushaka, mbaye wawe ubaye wanjye. Iri rero ni jambo rikomeye kandi bivuga ngo wagusezerana ntushitse wopfa umubura icyo usezerana. Mwiyumvire umugore n'umugabo bishaka kumera nk'uko. Munsi umwe bakaza imbere y'Imana, umuhungu n'umukobwa bamaze gutoranya. Muhungu yamutoranije, umukobwa yamutoranije. Muhungu yamuhisemwo, umukobwa yamuhisemwo. Bakavuga ati nzobana nawe gushika gupfa, mbaye wawe ubaye wanje. Mu byo twigisha abantu bazorongora turababwira ko ata kintu cy'umugabo gihari, nta kintu cy'umugore gihari. Amen. Ngo bazobana karamata nk'uko ukuboko kwanje kuramatanye n'uyu mubiri, hanyuma ngo bacike umubiri umwe. Bahora ari babiri bacitse umubiri umwe. Mbaye wawe nawe ubaye wanje, ivyanje bibaye ivyawe, ivyawe bibaye ivyanje. Ndavyemeye, ndasize data na mama, ndaje kwimatanya nawe. Abantu tugakoma amashi, kandi niko bigenda. Bakabana bagakora ivyo bashaka, Imana ntivuge ko bacumuye. Bacitse umwe, babisezeranye imbere y'Imana. Haleluya. Umugore akavuga ati niwansangana n'undi mugabo
nzoba nkwiye gupfa. Nintagukunda kuruta abandi bantu bose nzoba nahemutse. Nintakubaha nzoba nkwiye guhanwa. Niyo masezerano, niyo abantu bayasezerana. Imana ihabwa icyubahiro. Uku ni ku muntu asezerana n'Imana. Nta muntu n'umwe azojya mu ijuru atagiranye isezerano n'Imana. Uyu muhungu n'umukobwa bararonsa uburenganzira bwo kumenyana. Nta na kimwe umuhisha, nta na kimwe aguhisha. Uko uri kose arakubona, uko umeze kose arabibona, ibyo ufite byose arabifise. Imana irarindira umunsi w'isezerano. Abantu hagera umunsi kavuga ati Imana jewe sinzi aho nahora, kubera iki ntahora ndagusenga? Mana kubera iki ibyo mbuza ndabikora n'amanyama? Mana kubera iki? Ariko umunsi worushika, uwo munsi waragushikiye, uwo munsi nanjye waranshikiye. Munsi umwe nararize amosozi, ndemeza ko kuva uwo munsi sinasubiye gukora ibyo nahora nkora. Nacumuye nk'umwana. Umwana aracumura ariko si umunyabyaha. Abanyabyaha n'abantu bakora icyaha nkana. Arabizi ko azosambana kuwa kabiri, kuwa Mungu mu ishengero barabivuze, ariko n'ubundi azosambana. Uwo muntu n'umunyabyaha. Abana b'Imana ntibakora ibyaha, ariko birivuga ngo wavyawe n'Imana nakora ibyaha, kuko imbuto y'Imana ibiri muri we, kandi ngo nashobora gukora ibyaha kuko yavyawe n'Imana. Ni Imana ivyaye. Yesu avuga muzobamenyera kuvyo bama. Igiti cyiza cyama, abo mvyaye bama ibisa nuko nsa. Haleluya. Kuniko abantu basezerana n'Imana. Mana nditoye, Mana nditoye, ngirira ikigongwe Mana. Numva nshatse kubicishamwo, ariko biri mu kanwa kanje, biri mu mutima, biri mu vyiyumviro. Abantu ntibaze baburi ijuru kandi barasenze, kuko abantu benshi ntacyo bavuganye n'Imana. Hari abantu bahisemo kuza mu mashengero. Hari abantu baje ahantu bavuza umuziki. Hari abantu baje ahantu bashobora kubafasha. Hari abantu baje ahantu bashobora kubasengera, ariko ntibigeze bamatana n'Imana ati Mana ndabaye uwawe, nanje ubaye uwanje. Haleluya. Ibi bintu ntibyabaye ku bantu benshi cyane. Ntibyabaye. Ibi bintu bisa n'igihe umugore ariko arabyara, nta mugore abyara twenga. Abagore babyara mu bise biteye ubwoba, harabamarira, harabagushinyiriza. Ibi bivugwa na Bibiliya, ariko n'ubuzima burabitwereka. N'abantu bariko baratanga ubuzima, nta muntu akizwa atwenga. Abantu bakizwa baniha. Amenye ko ari umunyabyaha, nta n'ubundi butumwa aramenye ndi umunyabyaha. Yesu akiza abanyabyaha. Ni bibiriza abantu. Naho abantu baca mu gukizwa, abantu benshi naho baciye ntibigeze bamenye uwo munsi. Uwo munsi w'amarira naho bamenye. Nagiye ngwana n'abana banje bajya basore n'uyu yamye ngaho imbere, bose bashatse kubatizwa, jewe mbona ko batarakizwa. N'abana ba pastori. Hari umwana w'umukobwa yiga mu mwaka w'11 azobatizwa uyu mwaka. Yaramaze nk'imyaka 3 ansaba kubatizwa. Ni umwana mwiza mu ngeso, ariko sinari bwabone icyamwa cyamwemwe. Ubu rero narakibonye, na mutoyi wiwe narakibonye, narababwiye mwiyandikishe mu batizo. Nibo batanguye kubimbira ati papa numva shaka ko tubatizwa. Ndababwira n'ukuri umwobatizwa, mubatizwe. Ndabibona. Umwe yarigeze umunsi umwe ari ku mugoroba ahantu nyene duhurira, bamwe bajya mu cyumba, abandi arambwira ati papa jewe uyu munsi niriwe numva nshaka kwakira Yesu. Je nibaza ngo ni ivy'umwana. Ndamwatsaba ndaza kugufasha kumwakira. Ndisamaza aranyishuza, ndisamaza arasubira aranyishuza, ndamwakiriza Yesu. Nanje ndazi ko iyo wakiriye Yesu udacucika umumarayika, ariko harabaho
aka kantu ko gukunda Bibiliya mwibaza ngo nivyo kwigisha, naho no bikwigisha imyaka 100 ntayo uzosoma, ariko agakiza nikaza uzoyisoma. Si kubw'inkomezi, si kubw'ubushobozi, ni kubw'amwemwe. Umwana asanga mu cyumbi wabo yafashe igishuka, afata igishuka mu cyumbi wabo yikorera ikindi cyumba, aboha akagozi kwidirisha, afungira kw'icyo gishuka, acabohera kandi kagozi ahandi, hanyuma ahagira icyumba cy'amasengero. Hangana gute? Hangana n'aka kantu. Nasanga yahinyegeje ariko arasenga, ariko arahagwanira na mutoyi wiwe. Ndagenda kuharaba, ndavuga mana yanjye k'icyumba, mana yanjye. Ariko ndavuga ubuzima buratanguye gukora, ubuzima buratanguye gukora. Si ikibazo cy'imyaka, ni ikibazo cy'uwinjiye mu buzima. Iyo yinjiye ivyiwe biba byinjiye. Haleluya! Abantu benshi ntabyo bakoze. Abantu barahisemo kuba abaporoti, bazorinda bapfara abaporoti. Uko imigambo izohindagurika niko muzohindagurika, uko amadini ahindagurika niko muzohindagurika. Maka munsi umuntu avuze mwami Yesu, mwami Yesu, ndabimenye ndi umunyabyaha Yesu, sinshaka gupfa, ndasabye ikigongo Yesu, ndashaka kuba w'Imana, Imana ibiyanje. Yesu, uwo munsi nyene naho wobikorera muri wese, uwo munsi nyene Imana ikikubita kw'ikidodo cyamwemuye. Haleluya! Ntacubona, ntacyo mbona, ariko kuva uwo munsi tutangura kumva menga ibintu byo gushaka gusenga. Menga worondera umupastori umubaza ukuntu basenga, umenga ushaka gusoma ijambo, worondera umukozi w'Imana umenga bose none bayisoma gute, none mpere jewe nguma nsomuko. Hari ibintu bitanguye kugwanira muri wowe bitahahora. Kuva uwo munsi nyene mwemu yera acha kwambika impeta y'amaraso ya Yesu. Haleluya! Ntushobora kuyibona, ariko ayo n'amaraso y'isezerano, n'amaraso atuma wahora sambana araba ubusambanye bati Mana no vyubahuka no cyahe n'amaraso. Haleluya! Haleluya! Iyo wicaye iruhande y'ikiziga urubona abantu bakora ibyo bashaka. Uri iruhande y'ikiziga uramaze kubona umuhungu n'umukobwa bahana indimi iruhande y'ikiziga. Ni kibanza cy'urupfu. Iyo sezerano ry'amaraso ya Yesu rica gicapa mu mutima wawe, hamwe umenga ijisho ry'Imana ririko rirakuraba. No kwiba, no cyahe, naho yoba amaheri cyana, ndayatore ntakaza ubuzima. Byatanguye. Imana ihabwa icyubahiro. Hari ikintu gica gitangura, hari ikintu gitanguye, hari ikintu gitanguye. Ndashaka kujya mu ishengero, navyo wahora ushaka, nubu ntavyo ushaka. Ikikurimwo nicyo kigutwara. Naranka bakizwa kubera ubwishime bwabo. Nari umukatolika baguma bambira kizwa, none jewe sinkijijwe toka. Akambwira Claude, urabona ego urashobora kuba ukijijwe, ariko raba urabona Claude vraiment si byiza umuntu ko akijijwe aburegwa agira uko bati namwe muracumura. Uko rero niko abanyabyaha, mwebwe nimucumura, mwebwe nimucumura. Vuga ukuri, mwebwe bijya pastor ryanyu nibicumura. Nanje ndakijijwe ndacumura, namwe muracumura. Ninda ndacumura. Ibi rero twakuze tuvyumva, twakuze tubivuga, nituzopfe tubivuga. Ngumugororotsi acumura ibietangabondwe ko munsi. Mana ya byanditse by'ukuri. Naraharira n'abakizwa n'amanyama n'inzigo y'umunyabyaha nyene. Hariho umuntu aba adafise n'inzigo, ariko utanguye kumubwira ubutumwa inzigo igakiza. Uwo munsi rero nakoranye isezerano na Yesu, sinamenye ikintu cyabaye. Nari mfise umugenzi yitwa Jeremy, nari mfise n'uwundi musore yitwa Innocent. Aba mu Ngagara ndabizi ko representa muzi, yari umwana wa Maronette. Twari kumwe cyane muri ivyo bintu twakora. Hanyuma ndababwira bashe jewe n'ukuri nsigaye numva umenga
sinshaka gusoma ishapure. Claude urabe neza wewe aho usanga arabakizwa bagukorofye nka numa. Je vraiment sikiye numva umenga sino kwambaza Maria bakambwira Claude wewe waramaze kwinjirana kandi nari ninjiranywe by'ukuri. Iyo ubuzima bwaje, haleluya, urashobora guheza kaminuza hanyuma ukuba ukavuga ngo 2 kugwiza 2 bingana 8. Amina. Muri ko muranyumva icyo mvuga? Biragusesema uko zikosa uvuye muri kaminuza urasesemwa ukavuga ngo enfie odahwa abantu bize murabizi. Umva icyo kinavuze mpora numva abantu bari ko barumva umuntu kuri televiziyo abantu umva icyo kinavuze umve arahemukiye igifaransa agakiza kingiye haratanguye kuza ibintu sinohemukira umwami. Amina. Umengura dugije ibitugu sinohemukira umwami. Ibintu biratanguye. Haleluya. Yesu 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 ndaje kuriwe. Mana yakubise kwikidodo yagufashe. Pastor nsomera muri Matayo mana. Hallelujah. Matayo somera 14 22 ku murongo wa 14 wonyene pastor. Tusome wonyene. Matayo 22 umurongo wa 14. Matayo 22 14 gusa. 14 havuga ngo kuko abahamagawe ari benshi ariko abatoranijwe bakaba bake. Nta muntu aciyibaza ati none nanje sinatoranijwe, abatoranijwe ngo ni bake. Kandi aya majambo yarantera ubwoba kuva kera. Ariko mwese murabizi ko Imana itarenganya. Nta muntu n'umwe Imana izohana imuhoye ubusa. Uyu munsi nidutahura igituma ibintu bishika mu buzima bwacu, kubera tubuzwa n'ikirere cy'umwiza gutahura. Hari igihe tubabara bituvuyeko ariko tukabita ku Mana. Hari igihe ingo zacu zisambuka bituvuyeko tukabita ku Mana, ku barozi, ku badayimoni, ariko byavuye kuri twebwe. Mana ntirenganya. Mwisi yose, mu mahanga yose, nguyubaha agakora ibyo kugororoka nayo iramwemera. Abahamagawe ni benshi, abatoranijwe ni bake. Sa nugarutse kuri bimwe naherako, mwiyumvire ko Imana yahamagaye umuntu wese yagize ubwenge, umuntu wese yaronse umutima utahura, arumva Imana imuhamagara, arumva Imana imuhamagara. Igituma dutwara ubutumwa impande zose suko bose bazokizwa, ahubwo Imana irashaka ko atanumwe azokwireguza ngo sinumvise. Imana irazi ko bose batazokizwa, ariko ntihagire uzokwireguza ngo sinabimenye. Ariko umutima w'umuntu urahamagagwa ku Mana, urahamagagwa ku Mana. Jewe ibi bintu ndimo nukubiri ndamaze kumva imboregwa zidusaba kuzisengera. Jewe nsengera nukuri, nsengera ndabivemo. Ndamaze kumva abantu basambana bavuga jewe sinzi ikintu kimfata, navyo ashoboye nta numwe abishoboye. Ariko uwo mubabaro utegwa no guhamagara. Hariho ikindi kintu kikubwira ubwo sibwo buzima nakuremye. Muntu wese yarahamagawe, muntu wese yarahawe amahirwe yo kwimatanya n'Imana nk'uko umugore yimatanya n'umugabo wiwe. Muntu wese yararonsa ayo mahirwe wese. Yesu yaravuze ngo namba hari umuntu anyotewe, uwo ari we wese naze kuri cyewe. Yesu yaravuze mwese
wese abananiwe abaremerewe nimuze ndabaruhure, nimuze. Yaravuze ngo mpagaze ku rugi ndiko ndadodo, umuntu niyumva ijwi ryanjye akugurura ndinjira dusangire. Uyu ni umutima w'Imana. Haravuga ati umwana w'umuntu niyazanywe n'abagororotsi yaje kurondera abazimi. Muntu wese Imana irikiramushaka, irikiramwakura, irikiramuhamagara, ariko si bose bahisemo Imana nk'uko Imana yahisemo ko bose bayibera abagenzi. Si bose babihisemo. Amen. Ni bake batoranije Imana bavuga bati Imana, kuva uyu munsi ndafashe icyemezo, mbaye iwawe ubaye iwanjye, kandi undutiye abagenzi. Hariho abantu byanse ko bakizwa kubera abagenzi. Sinzi umuntu twamye tuyaga ndamubwira ati erega abagenzi muri kumwe ntimuzogumana. Bamwe bazoja kwiga i Buraya, abandi bazoja kurondera ubuzima za hehe baza Canada, abandi muzogumana. Uko imyaka igenda niko uzosanga hari abandi bagenzi bashasha bahari. Aba bariko barakubuza Imana ntimuzogumana. Kandi uyu munsi muriko muratwenga kuko mwigana. Rindira bazotera imbere wowe ugume hasi, urabe ko muzoguma muri abagenzi. Abagenzi bari yehe ntabahari. Abantu benshi byaranze kubera abagenzi. Hari umuntu avuga ati Mana ndaguhisemwo, ndazi ko ubusambanyi buzongora kureka, ariko Mana ndaguhisemwo. Nta na rimwe ndagenda muri wese ngo mfate imyanda ndayirye kuko ndabizi ko ari imyanda. Mana ndahisemwo nzogwana. Mana nta muntu n'umwe izokiza adashatse gukira. Kandi nivyo, nta numwe. Hari abantu bagowe na karimi kuko baragakunze, ariko abansa karimi baragatwaye ku musozi. Minsi yose Imana ntitwumva kuko twisonzesheje, ariko hari aho twisonzesha tugasanga Imana yatwumviyemwo no mu byo tutagiye gusaba. Imana yakinye ikibi, umuntu ugasanga umenga usigaye umeze ukundi atari ko wari umeze kera. Hari abantu byaranse bati Imana ndaguhisemwo, jewe ndahevye inzoga ndaguhisemo. Kera narigeze kubabwira inkuru numvanye umupadiri mu Ngagara, yavuga umugabo yakunda inzoga cyane, hanyuma avuye guhembwa amanutse na bisi yakiri ruhande y'akabare. Minsi yose yabwira abagenzi ati ngiye gufata rimwe, akavayo umushahara awutikije. Hama ngo umunsi umwe arigira inama aravuga ati Mana, abagenzi abwira abagenzi ati jewe ejo tuzofata. Nshitse ku kabare, manutse bisi, nzoca niruka nk'umusazi, nzoruhukira mu cyumba ndayaha umudamu, hanyuma nsubize icupa rimwe gusa. Hanyuma bukeye bamanutse bisi babona umutipe aravutuye nk'umuntu atarishe konvoyeri, ariruka kuri kakabara. Abantu baramubona ndagarutse, ariruka arengana kakabare, ashika imbere ariruhutse ati ni rya mbere ndenganya kakabare mfise amafaranga. Acabona kandi kabare ko munsi y'igitanda ati reka nihe rimwe, hanyuma nca ntaha. Agiye kwiha rimwe ataha yamaze. Ntushobora gukwepa icyakuboshe. Iyo abantu bagwaye indwara zigoye bariha amafaranga menshi kugira zikire. Nawe iyo ugwaye igikomeye uraniha cyane, Imana ikabona ko wacyanse. Hariho abantu gusambana n'umunezero w'ubuzima, ntushobora kubimubuza, bifatanye n'ubuzima. Ndakubwije ukuri, naho uzokwitwa ngo wakijijwe ntibizopfa kugwa. Maka. Sinzi ko wumva icyo ndiko ndavuga ngo maka. Imana uzoyereka ko wababaye. Imana izoyereka ko watuntujwe n'ubwo buzima. Urashobora kuba bwanduruka kuri papa, urashobora kwanduruka kuri mama, nabyo ushaka, ariko biragufashe, birakunyoshe, nabyo ushaka, ariko bikurimo. Uzoduga umusozi. Imana izobona ati Mana ndababaye, Mana ndababaye
ko mvuga izina ryawe ariko nkasambana, ndababaye, Imana izobibona kandi izovyishura. S'abantu benshi Imana yahaye amahirwe yo kubaha, bakumva ubutumwa bakavuga ati Imana pastor nsomera muri Matayo muri Luka pastor Luka 14 pastor nshatse no hasoma naco natevye kwa kubwira 14 mpere ku 15. Maze umwe mu bicaranye nawe avyumvise aramubwira ati hahigwa uzorira mu bwami bw'Imana. Nawe aramubwira ati habaye umuntu yarondeje amazima menshi atora benshi, igihe cyo kurya gishitse atuma umushumba wiwe kubarira abatowe ngo nimuze kuko bihejeje gutegurwa. Bose batangura kuzangazanga n'umutima uhuye. Uwa mbere ati naguze itongo nkwiye kuja kuriraba, ndakwinginze uramvugira antunge. Uwundi ati naguze inka 10 ngiye kuzirimisha ngo ndabe, ndakwinginze uramvugira antunge. Uwundi ati narongoye nico kimbujije kuza, reka ndekere ngahi inkuru. Muntu wese yarafise ikintu kimubujije kwitaba urubanza rw'umwami, kandi ikintu cyumvikana naguze itongo neza kugenda gushinga karimbi. Jewe narongoye nota umugore ngaho ubunyene ubu nawe dukunda Imana, umugore ndamusige ngaha abantu bazovuga ko ndumusazi. Naguze inka 10 negerezwa kuzipima ko zimeze neza. Muntu wese arafise ikintu umvugire araza kuntahura, ariko umwami sinasomye munsi atuma umukozi genda uce mu mabarabara no mutuyira twigishenzi aburonka bose ubazane inzu yanje yuzure. Jewe nshaka ko inzu yanje yuzura. Uku niko bahamagawe ari benshi, hanyuma batoranirijwe kwinjira bakika bake bicitse ku vy'umuntu yakiza imbere. Ivyo umuntu yahaye agaciro vyamubujije ivy'agaciro, ariko abatari kuja aho yari kuja batangurira ku banyacubahiro, batangurira ku bapfasoni, batangurira ku bantu bashobora kugura inka 10. None baravyanse, genda undabire hajya bariko baranyugwagwa, abemera kuza baze. Genda undabire hajya usanga bariko baratumura urumogi, ubabwire ko hari ubutumwa bw'umwami, nibemera kuza ubazane na kibazo. Abona tumiye banse, abemera baze. Abantu baca bareka itabi ry'urumogi baraza, baca bashiri hasi icupa ry'insongo, baritaba umwami barinjira basangira n'umwami. Uwaguze inka 10 aguma hariya, uwarongoye aguma hariya, uwaguze itongo aguma hariya. Mwibaze bantu b'Imana, umuntu wese yicaye ngaha ariko arumva ikintu kimubujije kumatana n'Imana, aravyumva. Umuntu wese arabizi, jewe mbujijwe na karimi, jewe mbujijwe n'ishari, umuntu wese arabizi, ariko Imana ntirabona bikubabaje nkuko ingwara ikubabaza. Hari ahantu mu Baheburayo bandika ngo ntimuragezaho muvisha amaraso mugwanya icyaha. Nimurageraho amaraso ava muriko muragwana n'icyaha. Oya, nimuraba abansi b'icyaha, nimuramenya ku mwami yabambwe kubera icyaha. Icyaha kiracyari umukino, icyaha kiracyari umucezo, mu kanwa biruzuye, mu vyiyumviro biruzuye, ibintu byinshi abantu baranse kwihana. Vyaha biracyaryoshe. Nuko abatoranijwe bacitse bake n'ingaruka z'icyo mpisemo. Haleluya. Abantu benshi bagikizwa babita ibijuju, babita abasazi. Wibaza ngo bandanya utamara make. Ni bangahe bagushijwe n'abagenzi? Ni bangahe bagushijwe n'imiryango? Aho urinjiye muri bya bintu by'abaporoti, bazogukoropa, uzoraba mu minsi mike uzobura ikijuju.
nta n'ubuzo bwishobora gukora. Bazi ko abaporoti bose badakora. Aha twicaranye n'abantu bakora n'abatunzi kandi bakijijwe. Ndakubwije ukuri n'amahitamwo. Haleluya, amina. Kubikora uko ushaka. Nta muntu n'umwe azoguha ijuru, kandi nk'uko ata n'umwe azogutwara mu muriro, wewe ubikora uko wumva. Umaramaje wewe ufashe ingingo. Je ndibuka ibintu byinshi umuntu ushobora gufata ingingo abantu bakayita ubusazi, ariko ugasanga yaragutabaye. Gutabara ni iki? Si uko twatunze, ariko twagumye ku mwami. Twagumye ku mwami, kandi umwami azokora ibikomeye. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Nuko abantu banze. Nuko abantu banze. Bibiri ivuga ngo dukikijwe n'igipfungu cy'ibyabona byinshi. Kuvuga mu ijuru abantu bazovuga ati Imana nukuri Imana, urabizi ko nagukunda, ariko ujye mukobwa yaranyizingiye ko birananira. Hanyuma Imana izokizana igipfungu cya mbere cy'ibyabona. Yosefu azokubwira jewe muka Potifari yaranyizingiye ko ndamutana n'impuzu no gufungwa ndafungwa. Funga kinywa avuga ikiwe. Azokuzivya. Hari abantu bazovuga ati jewe Mana, jewe nabonye ivyanje byose biheze, hanyuma ndaraba none abana nzobagaburira iki? Abana Mana wavuze ngo umuntu natatunga abo mu rugo rwiwe ngo azoba yihakanye ukwizera. Jewe nahisemo gusubira gukora, ndambanza kureka ibyishengero. Hazoca haguruka umugabo yitwa Yobu, azokubwira ati ingamiya, inka, intama, impene n'abana byarapfuye, nguma ku Mana. Funga kinywa. Ibifungu by'ibyabona udashobora kuronka icyo uvuga biraho. Nta na mpemu yera bari bafise icyemezo cy'umutima cyo gukunda Imana. Muri ibi bihe by'iherezo mpemu yera adahari, uhereye kuri jewe mpagaze imbere yanyu, nta mugororotsi yobaho, nta n'uwo kubaha Imana yobaho, kuko ku isi imeze ubu kurateye ubwoba. Ikirere cyuzuye imiyaga ibuza abantu gusenga. Ikirere cyuzuye imiyaga irekura abantu bakaja mu madini, ariko batibuka Imana, nibaza umukiza, nibaririmbira Imana, nibatazira Imana, nta buzima. Kirere cyuzuye ibibuza abantu. Naho umubwira ngo senga, ikirere nikikunige, asenge gutadasenganye. Hasenga abahawe ikidodo cya mpemu yera. Niwe abateza umutwaro, niwe abateza intuntu. Mwe murashobora kuraba ukuntu abakristo twuzuye amafyeri turi abakristo. Abantu barabambwira ngo pastor ngo wanciye ko ntiwandamukije. Ababwira ati yeba nashaka uvyibwire ko ntakubonye. Iryo kosa ntaryo nzokora gushika Yesu agarutse. Hari umuntu yiyumvira ngo kumbure murafise icyo mupfa mu ishengero. Nta muntu numwe afise icyo dupfa. Naho mubona mvuga ubutumwa umengo ndashavuye, nta muntu numwe nshavuriye. Jewe magaze mu kirere cy'impemu, ndazi kibabuza gukizwa, ndazi kibabuza kwezwa. Nico gituma meruku, nta muntu mfitiye ishavu ngo sindamuramutse. Je noba narakijijwe nanze, noba nakirijwe hehe? Nogejwe n'amaraso y'inkoko y'imbata. Ngo mumenye ko amaraso yabeketse atari bishira nk'ifeza n'izahabu, n'amaraso y'agaciro n'amaraso y'inkomezi. Muri Yohana 1:12 Yesu yavuze ngo, ni Yohana yabyanditse ngo abamwakiriye bose yabahaye ububasha. Yabahaye ububasha. Yabahaye ububasha. Yabahaye ubwene gihugu, yabahaye ububasha. Abamwakiriye n'atacumubona ko yahawe ububasha, umuhindura umwana w'Imana. Aho muzofata inzoka, ndabahaye ububasha. Ushaka ukizwa uyu munsi, hari ububasha, ariko bwamanje kukugira umwana w'Imana. Kuvyemera sicyo kibazo. Kuvyemera ko abahaye umwana w'Imana ufite ububasha sicyo kibazo, ni kibazo. Ariko nshatse kuvuga ngo aba bantu bantoranije bafise ibindi bibakwega, bakwegwa n'akazi. Murazi kuba abantu benshi akazi karabakwega mpaka ntibaze mu mashengero.
mubimenye ko ari iby'iminsi y'iherezo. Mana yashaka ko dukora, ko dutunga, ariko ibintu by'ubwami bwayo biguma imbere. Muraza abantu bataza mu makoraniro y'abera, mu masengesho y'abe, erega ntidukorana gusa kugira dukomezwe, ntidukorana gusa kugira ingwara zituveko, dukorana kugira ubwami bw'Imana bushishikare kuboneka ko buhari, hanyuma tugakomerezwamo. Haleluya. Aba bantu bose bemeye kwimatanya nawe, bakoze isezerano, yabahinduye abana bayo. Haleluya. Hagati sinkibita abashumba, ubu ndabita abakunzi. Nicyo gituma mpwemu w'Imana aganiriza umutima ibyo pasiteri atokuganiriza. Haleluya. Mpwemu w'Imana arakwigisha ibyo pasiteri atokwigisha. Muri abakunzi, ibyo numvanye data byose ndabibaha. Ababaye intama zanjye bose bumva ijwi ryanjye, n'amahoro atagira uko angana. Amen. Munsi umwe Yesu barigeze kumubaza ati twereke so bizoba bihagije, arababwira ati nta jewe nta data. Erega umbonye ababonye data, jewe na data ni ikintu kimwe. Haleluya. Turi umwe. Amina. Ni nk'uko umuntu yo kubaza ati twereke uwo mwamuvuga bizoba bihagije, hose mumushakira iki? Ndi ngaha ni hari. Mwibaza ko byoroshye kuvuga? Abantu ni bacha gutera amabuye. Niki nico cyatumye Yesu bashaka kumutera amabuye ngo yiringanije n'Imana. Arababwira ati jewe na data turumwe. Umbonye ubu mubonye. Haleluya. Aba bantu rero ni gitangaza. Aba bantu kubera amaraso ya Yesu bacitse umwe n'Imana. Yesu n'umutwe, natwe turi. Bibiliya ivuga ngo umuntu niyabakora ko azoba akoze mu jisho. None ibisi byo gabendate. Imana iravuga ati ntugwane, intambara si zawe, reka jewe ndagwana. Kandi ibi kubera tutabona, tuzobimenya twashitse mu ijuru. Abarozi bavunagurikiye imbere y'inzu zacu tutabizi. Abandi barozi no gupfa bagapfa kubera baje kukuroga, wewe nta nubwo wavyutse gusenga. Ariko uwo mwimatanije we ahora ari maso, nasinzira, uzigama Abisirayeli, nahunyiza kandi nasinzira. Haleluya. Iri ni sezerano. Umugore n'umugabo, ushaka kugwana n'umugabo ntumucokoze, mukubitira umugore. Atagwanye azoba atamukunda. Nadia yavuze ngo naho twebwe tutobabizigirwa, we yamara umwizigirwa, naho twebwe tumukunda rubi, we waguma dukunda kubwisezerano, aguma twogesha amazi y'ijambo, arondera ukuntu tumukunda nk'uko dukunda gushika kugupfa. Nimwumvise ujya mu pastori wo muri Nigeria yaramukunze gushika kugupfa. Haleluya. Aha twese twokwibaza ko tumukunda gushika kugupfa, nibanga rabira mu tuntu duto. Muntu wese atanesha duto niyitege kunesha ibikomeye. Ngo umuntu niyaba umwizigirwa muri bito azoba n'umwizigirwa mu bikomeye. Niwanga kunesha utuntu duto ukadufata nk'ibisanzwe, niwitege ko nibagushira kwimbugita wewe uzovuga uti Yesu n'umwami. Ntubyitege, ntuzuhavumera nka Petero. Amen. Aba n'abantu rero baremeye gucika kimwe n'Imana. Ibigwanya we bije kugwanya Imana. Amina. Kandi aya rero n'amahigwe, ibi byose ndiko ndavuga ni ingaruka zo kwimatanya n'Imana. Sinsenga Imana, nawe nturi kurasenga Imana, twamenyanye nayo. Ikiri muri twebwe nicyo gituma dusenga. N'abapagani bangahe ku isi uyu munsi bagiye gusenga? Mwibaza ko bangana iki? N'amamiliyoni nta kintu muri bo kiriyo, ariko bagiye gusenga uko twese twakuze kwa Mungu dusenga. Niyo mpamvu bagenda ntibahimbaza Imana. Niyo mpamvu bagenda bagataha badasenze. Naho babasaba gusenga nibikunda, asenge gute?
ubuzima bwo gusenga butegwa n'ikiriyo, asenge gute? Turabinginga basenge muhira, asenge gute? Nta buzima, ntashobora gusenga. Iyo wigeze gukizwa, Shetani arashobora kukuboha bikanka kusenga, ariko igihe cyose wiyemeje gusubira kuvyuka nakanya gato, upfa kuguma imbere y'Imana umunsi umwe, iminsi ibiri, ntuzomenya ukuntu iminyororo yakuvuyeko, ukumva urasubiye kunezerwa, urasubiye gutazira Imana, urasubiye kuyishingira intaye. Aho uciye hose abagenzi ukababwira Yesu. Aba n'abantu bakoze isezerano. Yesu yarigeze kubwira abigishwa, arababwira ati ni mwebwe mwagumanye nanjye mu magorwa yanjye yose, nanjye ndabateguriye ubwami, muzokwicarana nanjye ducira imanza Abisirayeli. Imana ihabwa icyubahiro. Mu Bikorino Pawulo arandika mu Bikorino ba mbere 6 ku murongo wa 2 umenga, arandika ati ntimuzi ko ari twebwe tuzocira urubanza abera abisi? Ntimuzi ko ari twebwe? Erega ntituzi icyubahiro tubikiwe, nta nibyo twokwemera, kwizera nta guhari. Yesu yarababwiye tuzokwicarana ku ntebe, nzoca urubanza namwe ariho muri, twese tuzoba turi abacamanza. Pawulo arabwira ishengero, ntimuzi ko ari bwebwe muzocira imanza abisi? Tuzoba turi kumwe n'umwami tumeze uko. Abantu baza kwisigura imbere y'umwami bakavuga ati mwami, jewe naragusabye cyane unkure mu bukene, nzoca ndagusenga, ariko rero narabubuze, nicyo gituma bati reka ndakuzanire kanaka akubwira ukuntu yagumye ansenga ari umukene, na Lazaro ukuntu yansenze ari umukene, aryo twavungukiye ku meza. Hari icyo usubira kuvuga? Homana umugabo yarandiye umutima, umugabo yarampahaje gushika mpitamwo kubivamwo. Warabivuyemwo, reka ndakuzanire umugore yitwa Mukanabari, yitwa ngo iki? Abigayili. Reka ndakuzanire umugore yitwa Abigayili, yari afise urugabo rwitwa Kijuju. Nabari ngo niko bisigura ngo ni rujuju. Uwo mugore yari ihanganye. Dawidi aje kwica inzu ya Nabari yose, wa mugore aramucira bugufi, aravuga ati reka gushira umutima kuri rujya rugabo, mbabarira. Aramuyenga, reka ndakuzanira umugore yubatkanye n'urujuju. Urabe ko ari cyo usubira kuvuga. Jewe naguhaye muhemu yera kugira ibiza byose agushoboze kubirengera. Amina, haleluya. Intambara si zacu, nizuwo twamatanye nawe. Amen. Sozere mvuga icyanyuma kimwe nari nababwiye. Numva no gisoma muri Amosi, pastor. Muri Amosi 3. Amos mu dutabo tw'inyuma nyuma, kabiri ku murongo wa 2. Amosi 3 murongo wa 2 havuga, ni mwebwe gusa twamenyanye mu miryango yose yo mu isi, nico gituma nzobahanira ibigabitanyo vyanyu vyose. Amen. Kubera mwebwe twamenyanye, kubera mwebwe twamenyanye, ntibigikunda ko mumera nk'abandi. Amahanga yose yarasenga ibigirwamana, ariko Abisirayeli bapimye kubisenga, ibibazo byaba byinshi. Ni mwebwe twamenyanye. Muzobaza ingaruka Dawidi yagize kubera yasambanye akica n'umuntu. Sauli yarisha abantu n'abandi, byaragiye. Dawidi yarisha umuntu, asambana n'umugore wiwe, yaragize ingorane sinozibadondera ubu, no batwara umwanya muremure, gushika n'abana biwe barapfa, baricana, barasambana, barakora mabi, gushika umwana wiwe asambanya abagore biwe. Wewe twaramenyanye, ntuzokora ivyo ushaka. Sinogenda ndabasomera ahantu henshi muri Ezekieli, hariho ahantu Imana yabwiye Abisirayeli, muriko muriyumvira ngo muzosenga ibigirwamana nk'ayandi mahanga, muriko muriyumvira ngo muzokora ibintu nk'ayandi mahanga, nta na kimwe kizoba. Twaramenyanye, muri abanje nduwanyu, nzobamena mpaka mufata umurongo. Iyi ni imvugo nkoresheje, ariko iyi ni ingaruka mbi yo kumenyana n'Imana ntugume mu isezerano.
abantu benshi bafise amahoro bari mu byaha. Ntimwamenyanye. Jewe ndavyemeza. Bafise amahoro bari mu byaha. Abantu bakaza gutamba basambanye. Ntimwamenyanye. Muranumva amakuru hirya no hino ko ari abantu bakorora inda akayikorora kuwa kane, kuwa Mungu akaza muri korale. Ntimwamenyanye. Singaha ariko navyumvanye ahantu, kandi nariko ndabibwirwa n'umuntu baririmbana n'uwo muntu mu Gisagara. Abamenyanye nayo menga ni itisho rimuriko maka urihana, harabagutuntura, harabakura amahoro. Urumva kumenga wasaze. Hari umukobwa umwe twahora dusengana ngaha, ndabizi kwa zinanye n'Imana, ndabizi uwo mukobwa twarabaye abagenzi cyane. N'uyu munsi n'umugenzi, yararongowe ariko aracyari umugenzi. No kuwa gatanu yari muhira, yari karambwira ati pastor, jewe muraniyumvira hamwe fyoshika nkasambana, noca nsara mwibarabara, nogenda mvuza induru ati jewe ndumusazi nasambanye. Baramenyanye nagicyaruka, bafatanye nk'uko umwana afatanye na nyina kubera uruzogi. Uku niko abamenyanye nayo bafatanye nayo kubera mpwemu yera. Ntucyaruka. Madame yarigeze kunyereka umukozi w'Imana umwe yarazi kera, hanyuma arabivamwo, aratumugore, aratabana. Hanyuma twaragiye kumuraba muri Rwakarede, sinzi kuvyibuka. Urupfu rwiwe rwari ikintu giteye ubwoba. N'abantu bamenyanye n'Imana hanyuma bakavyita ibisanzwe. Imana isezerano ryose irarifata, izokugwanira ariko guma mu isezerano gusa. Amen. Izokora ibyo abana b'abantu batokora ariko guma mu isezerano, guma mu isezerano. Imana iravuga ati hagusezerana ntushitse wopfa umubura icyo usezerana. Amashengero yacu menshi kwisi yuzuye abana bato bariko barakura bumva ubutumwa bw'ubuntu, bumva ubutumwa bw'ibyiza by'Imana, ariko nibazi iby'Imana ikora ku bantu bamatanye nayo benshi cyane, ku buryo mu myaka 10 bizoshoboka ko mubona abapastori bafite abagore 4. Kwanza byaratanguye ahantu henshi. Muzobona korale yuzuye. Sinshobora kuronka ko ndabivuga. Ndazi ko benshi mudakunda ko mvuga ibi bintu, ariko jewe ndazi icyo nahawe, ndazi icyo nkwiye kuvuga. Nicyo mvuga, niyo mahoro yanjye. Abana benshi bariko barakura, abana bamye baririmba abavyeyi mutwigishe kumenya Yesu. Abikwigisha aramuzi, abikwigisha aramuzi. Abantu bari mu mashengero batazi Yesu bariko baridigadiga, baratamba baridigadiga. Hari naho bavuga ngo aba rakataka, baridigadiga, baratwenga. Niyo badatwenze baratwenga. Haleluya. Nibagwana mu ishengero, nibavuga ngo pastori niyandamukije sinzogaruka mu ishengero. Ni pastori yagupfiriye ntuzewe, ni pastori yagupfiriye. Waje muri iri shengero urungitswe na se wa pastori cyangwa warungitswe na mpwemu yera wa Yesu. Ninde yakurungitse muri iri shengero? Aho uri kugwamo na pastori mwahahuriye ashobora kuhagusiga cyangwa ukahamusiga. Mwebwe mwiyumvira ibintu turimo. Abantu ntibihanye, abantu ntibazi Yesu, abantu bameze nk'abarozi, barateranya abandi, barabuza abandi. Umwami afashe ishengero. Uwo niwo munezero wanje, kubona abana b'Imana bemereye Yesu akabaganza. Nta na rimwe tuzobona tutandura, ariko tuzobona tutarabanyabyaha. Tuzobona ubuntu buduha gukundana, ugakunda utashaka gukunda, wowe ukunda bukunda. Shure ry'inzoya uracyakunda ushaka gukunda. Ukunda umuvuga butumwa ameze uko ushaka, wewe w'inyama n'amaraso. Haracyari urugendo, haracyari intambara. Suko abana b'Imana ubuzima butangura kubakoreramwo, bakisanga umuntu wese aroroshe, arakira uwo bicaranye, aramuramutsa, kamubwira witwa ngwiki. Imana iguhezagire, jewe mba hariya, mba ahantu bita Ikiriri, mba muri Rohero, mba mu Ngagara. Jewe ndafise umugore. Jewe urafise umugore? Ti wapi nani, jewe byarananiye.
byagenze gute? Uzombwire nzoba ndi kumwe nawe. Ndazi ishengero, ndazi ubuzima Imana itanga, kandi ntibuha abatabushaka. Ibuha bavuga ati mwami ndashaka ubwo buzima. Abantu batagiteranya abandi, abantu banezererwa ibyiza by'abandi, abantu bababazwa n'imibabaro y'abandi, Imana izobazana. Kuko twamenyanye nzogutwara. Abarongorwa na mpwemu y'Imana bose nibo. Kuko twamenyanye nzotuma mpwemu yera kurongora. Uko uvyanka niko ubuzima buzoguma, uko uvyanka n'ivyago bizoza. Ndiko ndarondera ukuntu unyita umwami hanyuma mba umwami. Ko abantu benshi bita Yesu ko ari umwami, ariko ntibemera ko abarongora. Abantu benshi babayeho uko isi ibayeho. Abakobwa bambara uko abisi bambara. Abahungu benshi bifata uko abisi bifata. Sindamenya umwigisha wacu. Ugize ibyago ugahura n'umupastori atanica binezwe ko ataco bimubwira, uzosanga warabaye nk'uwisi ijana kwijana. Ndababwire cewe ndanga umukobwa yitukuza, apana kubera ndi pasteur yivuze umwami, kubera nsoma ijambo ry'Imana. Imana uko yakuremye gumuko. Apana kubera ndi pasteur, apana kubera mwebwe duhuye ubu mwumva ndiko ndavuga ubutumwa ubu mukibaza ngo ubutumwa ndababwira mwebwe tutarabana namwe nari umuvuga butumwa. Kandi azwa ari hano nawe uramvuga ubutumwa nayo mashi mukomye nkabura n'umuntu n'umwe yakoma. Ubutumwa bwo kwihana. Ego umukobwa niyambara neza mu ishengero. Ishengero saha, ishengero ni mu burongozi bwa mpwemu. No mwibarabara uri mu burongozi bwa mpwemu uri mu ishengero. Sinzi ukuntu tuzobikora. Ndemeza ko Imana izokubaka ishengero mu buryo buruta bwacu nitwemerera mpwemu yera akaganza. Kuko mwamenyanye ntazokureka. Uzohindura idini uvaha. Imana nitwayihimbara izozana abandi baje kuyumvira, bazi guca bugufi, batazi guterana ibipfunsi, bazi kwihanganira n'abanyantege nke. Barabizi Imana izobazana, nambara igikorwa cyayo izokubaka ishengero ryayo. Haleluya. Abisirayeli baranezerewe, isi yose irabamenya ko ari cyo gihugu cya mbere gifise Imana, kuko bakoranye isezerano ku musozi Sinayi. Barava mu isezerano, isi yose iramenya nta gihugu cyagowe nka Isirayeli. Baratwawe inyagano, barabaye abaja, barashonje gushika abagore bararya abana babo. Hahana Imana yababwira muzorya ivyimejeje. Muvuye mu isezerano n'ivyo uteye biruma. Baragize amakuba gushika uyu munota. Hari w'Abisirayeli bataba mu gihugu cyabo kuko bari barangaye imyaka 1879. Namye mparura kuva mu 70 gushika mu 1948 tariki 14 z'ukwezi kwa gatanu gutyo niho basubiye mu gihugu. Imyaka 1000 abantu bafise Imana arabaja, arabanyamahanga, abantu atagaciro bafise. Benshi barinyegeza kuko bataye isezerano. N'uyu munsi Israeli amahanga yose ayihanze ijisho bashaka kuyiturira. Barataye isezerano. Gushika umunsi isezerano rizogaruka bazosubira kubona ukuboko kw'Imana. Guma mu isezerano. Apana gufyina n'Imana. Genda ukinishe shetani ahezagira abakora ibibi. Abantu bica abanyina arabahezagira. Abantu bakubita base arabahezagira. Ariko Imana ihezagira bubaha mama na papa. Imana ikunda bakunda n'abadakunditse. Umuntu asa nabi mu maso, umuntu anuka mu kwaha, ariko yuzuye mpwemu, urasabwa kumukunda. Ubikunda utabikunda ni Imana ko yamuhaye mpwemu nawe ufise ni mwene wanyu. Nutabikora nturinjira. Nutabishobora bandanya gusenga, bandanya kuba mu ijambo. Ndashaka dusenge, ndashaka ndabasabe twinginga Imana dusubire mu isezerano.